Saluto a todo mundo! Eu sou Adil Ferreira e hoje eu vou te apresentar o verdadeiro Arsène Lupin em quem foi baseada a série da Netflix Lupin. Arsène Lupin, O Ladrão de Casaca, é um livro do escritor francês Maurice Leblanc. E hoje nós vamos ler um trecho do capítulo L'évasion d'Arsène Lupin então, a evasão, a fuga dele da prisão. Vai funcionar da seguinte maneira. Eu vou ler o texto com vocês. Ah, esse vídeo tem duas partes porque é um texto mais longo, d'accord? E depois, se você tiver paciência e tiver interessado mesmo, lá no finalzinho do vídeo você escuta e lê o texto narrado pelo locutor francês. Antes de a gente começar, Lembra de pegar o seu guia de conversação, o link está aqui na descrição do vídeo. E lembra também de fazer parte do Clube Francês Autêntico, nosso clube assinatura específico para quem quer realmente deslanchar o francês com conteúdos específicos todos os meses. O link está aqui na descrição do vídeo e também no Seja Membro. Agora sim, agora vamos começar. E começamos com "O Moment o Arsène Lupin. No momento em que Arsène Lupin, seu repas achevé, sua refeição terminada, ele tinha acabado de comer, tira de sa poche un beau cigare baguedor, então tirou do seu bolso um belo charuto de anel dourado, tinha um anel dourado ao redor do charuto, e examinou com complaisance. Ele examinou, ele examinava, ficava olhando atentamente com satisfação, com plaisons. La porte de la cellule, a porta da cela, ele estava preso ali, s'ouvrit, se abriu. Il n'eut que le temps de le jeter, il n'eut que, há um tempo no passado, bem no passado, ele só teve tempo de le jeter, jogar o charuto dans le tiroir. Na gaveta, e de s'éloigner de la table, e de se afastar da mesa. Le gardien entra, o guarda entrou. C'était l'heure de la promenade, era a hora do passeio. Je t'attendais, mon cher ami. Eu estava te esperando, meu querido amigo, s'écria Lupin, bradou, exclamou Lupin, toujours de bonne humeur, sempre de bom humor ils sortir eles saíram ils avait à peine disparu à l'angle du couloir ils avaient apenas, eles tinham acabado de desaparecer de virar no ângulo do corredor virando o corredor que dois homens, à leur tour quando dois homens por sua própria vez pénétrèrent dans la cellule penetraram entraram na cela e on commencèrent l'examen minutieux e começaram o exame minucioso procurando alguma coisa ali. Um era o inspetor Dizu. l'autre l'inspecteur Folfon, o outro o inspetor Folfon. On voulait en finir, então queria se, esse on aqui eu não estou incluído nele, tá? On voulait en finir, queriam acabar com aquilo logo. Il n'y avait point de doute. Não tinha ponto de dúvida, não tinha dúvida nenhuma. Arsène Lupin conservé... ele mantinha desintelligence, entendimentos, conversas, avec le dehors, com o lado de fora, e communiquait avec ses affiliés, e se comunicava com os seus adeptos, com as pessoas com quem ele tinha contato. La Veille encore, inclusive na noite anterior. Le Grand Journal publiait... O Grand Journal publicou... Ces lignes adressées à son collaborateur judiciaire. Essas linhas para o seu responsável pela sessão de tribunal. Monsieur, dans un article paru ce jour-ci... Num artigo que apareceu, que foi publicado por esses dias... Vous vous êtes exprimé sur moi... O Senhor se expressou sobre mim em termos que rien ne justifier em termos que não saberia justificar nada, que não teria nada a ver, o Senhor não poderia justificar esses termos. Quelques jours avant l'ouverture de mon procès, alguns dias antes da abertura do meu processo, j'irai vous en demander Eu irei tirar satisfação com o Senhor. Salutations distinguées, Arsène Lupin. Saudações distinguidas, Arsène Lupin. L'écriture était bien d'Arsène Lupin. A letra era sim do Arsène Lupin. Donc, então, il envoyait des lettres. Ele estava enviando as cartas. Donc, il en recevait. Então, ele as recebia. Donc, il était certain. Ele estava certo. Qu'il préparait cette évasion, que ele estava preparando essa fuga, a não ser, essa fuga anunciada par lui, por ele, de uma façon si arrogante, de uma maneira muito arrogante. Colocou até no jornal. La situation devenait intolérable. A situação estava se tornando intolerável. D'accord avec le juge d'instruction, de acordo com o juiz de instrução, le chef de la se rendit lui-même à la santé, se rendit lui-même et il foi personnellement à la santé pour exposer au directeur pour exposer au directeur de la prison, pour exposer au directeur de la prison les mesures qu'il convenait de prendre, as medidas que lhe convinham tomar. O diretor tinha tomar algumas medidas ali. Et son son arrivée e assim que ele chegou il envoya deux de ses hommes dans la cellule du détenu il l'envoya ele enviou dois os seus homens para a cela do detido do preso que é o arsenio pa il leva chaque une des dal eles levantaram cada uma das lajes démonter le lit desmontaram a cama fir tous qu'il est habituel de faire en pareil cas fizeram tudo que é habitual o costumeiro fazer em casos assim e finalmente ne descobriram finalmente não descobriram nada Eles alla renoncer à leur investigação. eles iam parar as suas investigações lorsque le gardien accourut en toute hâte et leur dit quando o guarda chegou correndo com toda a pressa e lhes disse le tiroir a gaveta. Regardez le tiroir de la table. Olha na gaveta da mesa. Quand je suis entré, quand eu entrei, il m'a semblé qu'il le repoussait. Pareceu para mim que ele estava empurrando para dentro. A gaveta. Ils regardèrent et se s'écria. Eles olharam e Deusi exclamou. Pour Dieu, cette fois nous le tenons, le client. Por Deus, dessa vez nós temos o cliente. Nós vamos pegar esse bandido. Fole font O parou, o impediu. Alto là. Que é o nosso alto lá. Espera. Mon petit. Meu filho. Ele está tendo um tom superior. Le chef fera l'inventaire. Vai fazer um inventário disso. Pourtant, le cigare de luxe. Mais o charuto de luxo. Laisse-le avan. E prevenons o chefe. Deixa o avan, que é o charuto, e vamos avisar o chefe. Dois minutos depois, Monsieur chefe explorou o tiroir. Estava explorando a gaveta. E ele trouxe d'abord, ele encontrou ali, de início, um de d'articles, um maço de artigos do jornal découpé par l'Argus de la Presse, então selecionados pelo Argus de la Presse, e que concerné Arsène Lupin, e que se referiam, que mencionavam o Arsène Lupin, puis une blague à tabac, e depois uma bolsa de fumo, une pipe, um cachimbo, du papier de pelurdoignon, um papel chamado pele de cebola, e enfin, do livro. Enfim, finalmente dois livros. Il en regarda le titre. Ele olhou o título. C'était Le culte des héros de Carlyle. Era O Culto dos Heróis do Carlyle. Édition anglaise. Edição inglesa e un Elzevir charmant um livro confeccionado pela família Elzevir. A reliure du temps, com encadernação da época. Le Manuel d'Epictète o Manuel dos Epítetos, tradução alemã, publié Aléide, publicada Aléide en 1634. 1634. Les ayant feuilleté, depois de tê-los folheado, il que toutes les pages, ele constatou que todas as páginas étaient balafre, soulignées, annotées. As páginas estavam marcadas, sublinhadas, ou anotadas. Et tes la signs então eram esses sinais convencionais ou bien de ce marque qui montre la ferveur qu'on l'on a pour un livre, ou marcas que mostram o fervor que a gente tem por um livro. Nous verrons cela en détail. nous verrons cela en detalhe. Veremos isso em detalhe. Il explorera Bagatâba. La pipe, ele examinou a bolsa de tabaco, a bolsa de fumo, o cachimbo. Puis, depois, saisisson pegando le fameux cigarro baguedor, o famoso charuto de anel dourado, ele diz, fistre puxa vida, il se met bien notre ami. Ele se trata bem, o nosso amigo. Se il ele exclamou. Un non então esse é o tipo de charuto. D'un geste machinal de fumeur, com um gesto técnico de fumante, e le portar près de son oreille, ele levou o charuto perto da sua orelha e le fit craquer, e fez estalar. E aussitôt une exclamation lui échappa, E imediatamente uma exclamação lhe escapou. Ele soltou uma exclamação. O cigare havia molhado sous la de ses doigts o cigarro tinha cedido sob a pressão dos seus dedos. Ele examinava avec plus d'attention. Ele examinou com mais atenção e ne tarda pas à distinguer quelque chose de blanc entre le feuille de tabac. E não tardou em distinguir e ver algo branco entre as folhas de tabaco. Et délicatement, delicadamente, à l'aide d'une épingle, com a ajuda de um alfinete, Il attirait um rouleau de papier très fin. Attirer pode ser atrair é que também pode ser remover, tirar. Ele tirou um rolo de papel muito fino, à peine gros comme un cordon, do mesmo tamanho de um palito de dente. C'était un billet. Era um bilhete. Il le déroula, Ele desenrolou. Il l'eussimot. E leu essas palavras d'une menu écriture de femme. De uma pequena letra de mulher. Le panier prit la place de l'autre. O cesto tomou o lugar do outro. Então, é uma mensagem codificada. Huit sur dix sont préparés. Oito entre dez estão preparados. On appuyant du pied extérieur. Ao colocar o pé exterior, la plaque se soulève de haut en bas. A placa se levanta de cima para baixo. De 12 a 16, tous les jours. Das 12 às 16, todos os dias. HP attendra. HP esperará. Mais où? Mais onde? Réponse immediate. Resposta imediata. Soyez tranquille. Fique tranquilo. Votre ami vê sur vous. Vossa amiga vela por você, pelo senhor. Então, velar de cuidar. Então, essa foi a primeira parte do capítulo L'évasion d'Arsène Lupin. E agora você vai ler e escutar com o locutor francês. Lembre-te de voltar esse vídeo várias vezes para você praticar a pronúncia, ver qual é o vocabulário que você ainda não dominou. E a gente se vê em breve. On se voit. Au moment où Arsène Lupin, son repas achevé, tirait de sa poche um beau cigare bagué d'or et l'examinait avec complaisance, La porte de la cellule s'ouvrit. Il n'eut que le temps de le jeter dans le tiroir et de s'éloigner de la table. Le gardien entra, c'était l'heure de la promenade. Je t'attendais, mon cher ami, s'écria Lupin, toujours de bonne humeur. Ils sortirent. Ils avaient à peine disparu à l'angle du couloir que deux hommes, à leur tour, pénétrèrent dans la cellule et en commencèrent l'examen minutieux. L'un était l'inspecteur Dieuzy, l'autre l'inspecteur Folenfant. On voulait en finir. Il n'y avait point de doute, Arsène Lupin conservait des intelligences avec le dehors et communiquait avec ses affiliés. La veille encore, le grand journal publiait ces lignes adressées à son collaborateur judiciaire. Monsieur, dans un article paru ces jours-ci, vous vous êtes exprimé sur moi en des termes que rien ne saurait justifier. Quelques jours avant l'ouverture de mon procès, j'irai vous en demander compte. Salutations distinguées, Arsène Lupin. L'écriture était bien d'Arsène Lupin. Donc, il envoyait des lettres, donc, il en recevait, donc, il était certain qu'il préparait cette évasion annoncée par lui d'une façon si arrogante. La situation devenait intolérable. D'accord avec le juge d'instruction, le chef de la sûreté, M. Dudouis, se rendit lui-même à la santé pour exposer au directeur de la prison les mesures qu'il convenait de prendre. Et dès son arrivée, il envoya deux de ses hommes dans la cellule du détenu. Ils levèrent chacune des dalles, démontèrent le lit, firent tout ce qu'il est habituel de faire en pareil cas et finalement ne découvrirent rien. Ils allaient renoncer à leurs investigations lorsque le gardien accourut en toute hâte et leur dit :« Le tiroir. Regardez le tiroir de la table. Quand je suis entré, il m'a semblé qu'il le repoussait. » Ils regardèrent et Dieuzy s'écria :« Pour Dieu cette fois, nous le tenons le client. » Fol-enfant l'arrêta :« Halte là, mon petit. Le chef fera l'inventaire. Pourtant, ce cigare de luxe. » Laisse le Havane et prévenons le chef. Deux minutes après, M. Dudouis explorait le tiroir. Il y trouva d'abord une liasse d'articles de journaux découpés par l'Argus de la Presse et qui concernaient Arsène Lupin, puis une blague à tabac, une pipe, du papier dit pelure d'oignon et enfin deux livres. Il en regarda le titre. C'était Le culte des héros de Carlyle, édition anglaise, et un Elzévir charmant à relure du temps, le manuel d'Épictète. Traduction allemande publiée à Leyde en 1634. Les ayant feuilletés, il constata que toutes les pages étaient balafrées, soulignées, annotées. Était-ce là signe conventionnel ou bien de ces marques qui montrent la ferveur que l'on a pour un livre Nous verrons cela en détail, dit M. Dudouis. Il explora la blague à tabac, la pipe, puis, saisissant le fameux cigare baillé d'or Fichtre Il se met bien, notre ami, s'écria-t-il. Un Henri-Clé d'un geste machinal de fumeur, il le porta près de son oreille et le fit craquer. Et aussitôt, une exclamation lui échappa. Le cigare avait molli sous la pression de ses doigts. Il l'examina avec plus d'attention et ne tarda pas à distinguer quelque chose de blanc entre les feuilles de tabac. Et délicatement, à l'aide d'une épingle, il attirait un rouleau de papier très fin, à peine gros comme un cure-dent. C'était un billet. Il le déroula et lut ces mots d'une menue écriture de femme. Le panier a pris la place de l'autre. 8 sur 10 sont préparés. En appuyant du pied extérieur, la plaque se soulève de haut en bas. De 12 à 16 tous les jours, HP attendra. Mais où Réponse immédiate. Soyez tranquille, votre ami veille sur vous.